จังมามันคันนี้คือทานหายลงไปกูบุยังคาทีนี้มังนี่นูคงไปคักจังมามันคันนี้คือทานหายลงไปเนื้อเงินห่างนี้อายังไม่สิ้นโบเนื้อเงินห่างนี้อายังไม่สิ้นโบAng linggi tong puru no ling larwo ang khak sang ya ang puru nung no khak sang rwo Subrai no ang no bui sabo Hambai subrai no ang no bui sabo Kha vai hayung tei ma te lang rong no aseng nai thoke shnam kha kai tor nang le No kha vai hayung tei ma te lang rong no aseng nai thoke shnam kha kai tor Pung hatai ro u phang wa phang ro no aseng nai thoke sram kha no bo mo chang rai sunam kha o su bai nang no ang ling gi to phuru
너너 아마네 악마로게바 서이저라보노르고 Nahari naike Toksha toktirongno Kai torjar khanru tono 증거와나 나그래 지수로 수리고 있던게 안된게 똥푸루 너네 나르고 안각장야 은푸루 맹너 각장로 Ang lingay tong puro Nang noling larawo Ang kaksang yaang puro Nang no kaksang rawo 한발 슈브라이 노노 아이 노노 노브이를 사보 Hambay sugay no no Ang no no lobay retabo La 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 라라라라라라라라라라 Chana chugya Sumsok bai kuplo Ani phona le Ran sajak suga Ani ni Thani bachana chugya Sumsok bai kuplo Ani phona le ran sajak suga Ani sini tenemos un turismo más rápido yo personal yo trabajo en nosotros 상만큼 할래? 오늘 하자마자 그래 아니 걸은 봄에 나는 소리로 아니니 가니 봤잖아 저겨 숨속 발굽로 아니 보너래 란 사작 수가
너lov을 앙레를 짜나 아니랑 마동샤 앙티니 가장 의동 터고 지수 너lov을 앙레를 짜나 아니랑 마동샤 지수 너lov을 앙레를 짜나 ini sal jorao ini kalbari kangen de sentam tangai sini tomara parawo ana mage seng jamai digni pokhongoi orojo to tongnai rokno ani khani hamjakma siba yakro oroje tongnai okra jeprokno te abake sini oro punya tongo te logi tongnai tongo mongno ba hambai kalbari ne kai to abake sentam borini oron tarne apa ni thaya fro jo to kai to seng thangtin rogo gare gro hoite accident katri ke sausini takok te osin te sini takok tonuja borok tini kai to ni pusno kai to borok sumatangani borok luku khamadi tuni akote to sentam o sini goiseroni parani kai to apa sini buku tonuja te o subrai jo to ni thaya fro surma ya fro kata jisu ni gar pares mogaran putulanya rom diktigena romoi nama sebagai orang yang pernah romai romai cibere ini lain di cibere deh Hari apa mam ketemu dia? 다시 말해야 돼.
Jati hai chừng lê chừng gơ Tông lại nai bini ba gơ Thang lại nai cross no ba lơ Oh hayang gơ nang gơ Jati hai chừng lê chừng gơ Tông lại nai bini ba gơ Ta ghê mà có Chỉ sửa ni Chừng lê ra khóc lại na Tháng lại chi na Bin lờ ghê Chừng xa đi phải thác cho ra Linh ra khá chừng lê Chỉ sửa ni mừng ba Cái tôi đi cốc xa nà ni Trong ra khá chừng lê Chỉ sửa ni mừng ba Cái tôi đi xa mừng ta nà ni Mai cô muốn ra nào cho ra Ang gây tông bay khá ta bố Ya go da sinh nó tư yu Thằng na ni na khá ta bố Mai cô muốn ra nào cho ra Ang gây tông bay khá ta bố Ya go da sinh nó tư yu Thằng na ni na khá ta bố Ta gây mà cô Chỉ sửa ni Chừng lê ra khóc lại na Tháng lại chi na Bin nó ghê Chừng xa đi phải thác cho ra Linh ra khá chừng lê Chỉ sửa ni mừng ba Cái tôi ni
sini pandara channel number kat thanglai bono sini jora belai keno sekangai jora o cheng seng malalia amuni bagai joto mansak ansai toknai dak dikhai pailengan bagai kaisa belai keno tamhai wansukte obono kok kesarna hematong bujukma hematong bus kango kale bari pandara chung jora wok chung thaiman lake belai sama hematong chung jora no jora o time chung jora layo invite sakat sampur rogo haibono chung jora no tamnai nargi manleya sini jora 12ta tongmani 3 gonta parang kha tabuk chung 3ta sekaina nangnai ngke o jora ngke maijana ni jora si ngke amun bai phadi chung sai tok laino bus kango jora oro chung chengi manlangan bagai kala bari tamne borok waisana kaijago ngke a kala bari kaham ke nai thukai kisi sabono je kala kai je kainai pasta rokano kisa nai thukai no kaina muchung ngka abo belai kino doi ma kai meni bagai kok rokone chhe pogibo tamne boro motho bongmanta ngkai amun bagai bus kango je sikla tongai rok nang kono koyo noro tabungni simino kha thoni tongni jora won kaijeng bagai Padi, angin lembak kerja pori uli, suri mari bising tiga pandaran sengon. Sini dini ni ibus kang kau buat macam orang nugo. Hebrew chapter 13 verse ngeke 4. Kaijak man kha bebak paino kaham sakna nangnai. Hake bihik ibus sai kaham ke tongna nangnai. Buitali baitala nangnai rokno kaitor bustunai. Taisi pori wana. Kaijak man kha bebak paino kaham sakna nangnai. Hake bihik ibus sai kaham ke tongna nangnai. Buitali baitala nai rokno kaitor bustunai ilem bak tak pore bisiti kaitor sing jotoni sako chuno ketau ke hamari kupun kaitor amen suri wana keplai kethang kubi kaitor nono chung hambariwo tam ni hale subrai nini hamjakma nini kharukma nini hamari chini sakao borok ni sakao nini busaruk ni sakao sungsak seng thoni chimi tabuk jora tini jora nini kharukma nini hamjakma chini sakao kuprong mani bagino sing tiniwo nini kharukma ba ke thang tongoi chini nok nu phunggo nang hamari ruoi suno nang busaboti ruoi oba hikino busaboti jepro sikla jora siklangi phekyangke jorangi phekyangke bumabu pharok bumabu pahumjaknai rok khsano kai bori gnani bagai nang tini salo jora kaham yafarka je jora naki nini sajla osin deborma bai nini sajuk tonuja deborma borok borok noini Kalebari no nang tini salor kha borbai no chung khambariwo bugra kaitor o pandano mosokni bage ang basajak bugra kaitor ani bisingti no pandano mosok padi nang si o pandani bisingti chung debo nini hamari nini chung sasa ngate ki kaitor hamari khedi tini kaijak nai jamai kuinano nang hamari khedi aya jekno hamari khedi chung jo toro tongai rokno hamari khedi khalokai sakchole o panda paya sakjora nini phola kotha bagi nang sino tuiduli eba khane sa rokno nang nordi o panda no nini musuk tini ni naimati sini palo tong phejari nono beba gi afarka surima subrai jisuni bungai sa apantini sano amen phadi chung isa tini ni jamai dai kuina aya je bor bor kisah sa sing basari nai tini sini bus kang acukjak jamai ni bung ke osit deborma semukha tai kuina ni bung ke tonuja deborma ang borokno koinai borok no basawi produktum basa na bagian koinai ngeke aya jugo basa situ aya ni bung ke boloram deborma aya jugo bung ke rebeka deborma ngeke borok botini jamai kuina no chubana bagai borok ready borok no bakhambai ambai no asukti ngeke angkai no hai koinai jamai ni bukha buma jodi ora tong kai borok no bang basana bai koinai sing kisa sini laibono jamai ni bukha buma tong ke basati borok ngeke jamai ni buma bukha ambai no asukti abu khai hai koinai kuina ni bukha buma pada phai dia na kai bukha basathon kai tai ya gara bukha ko kini samai ke muaring o muano ban koine bu basa situ bo ngake
그냥이 무팡 그냥이 무팡 까이 잠박 숨작 까이 아잉 야그라 버카니 까이 비니 사마이 아빌다르 못하니 함바이 아수비 많다 이렇게 발레케는 카동 어떤 터고 디니증 오버하게 자마이 디기 그냥 디기 자티 마삭 산다이 조또 많이증 까이도니 부사로 까이증 어로 동네 조또 버사타이 코르사 못한 그tal 보록 그tal 깨증 버사타이 코르사 실레만만이 바기 발레케는 어떤 터고 이렇게 파리증 딱티 타이 파일레니 바기 짜이토 보나 안 부이라오나 안 보이나이 지니 아야 즈도 보록 자마이 베키냐노 바사르 촌 이렇게 안 그냥이 부파노 보이나이 모버스강노 파이 비니 사즈도 비니 사마리 그탈로 야파노니 바기 안 보이나이 아야 즈 너로 자마이 베키냐노 기사 바사르디 나할라레 케이 자마이 베키냐 너니 야그리 약 로무이 너니 하자리 사마리 자 어떻게 보마 아니 감자 국만이 어느 자체 포르마노 바사글라 포르도 몽바이 오 칼리 판다고 만작나이 저도 보럽노 사키스 나무이 아니 사드토 니니 스미 니니 카자키 카흐의 니니 야고 야파카 앙크 탄카이돈 소브라유미 카니 소리워 모노로니 오 탄사 네 카박사 응의